Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачалде. ХӀурматиял ракьцоял, жакъасеб нижер иргадулаб передачаялда нужеда бихьизабизе ва бицине буго кин нухазда хьвадизе кколел ва нухда чӀван рукӀунел цо-цо знаказулги. РачӀаха хал гьабизе нухазда рукӀунел цо-цо знаказухъ. Пешеходная дорожка, гьеб ккола пешеходал тӀасан ине ургъунго гьелъие бихьизабураб ракьалъул бутӀа. Тротуар, гьеб ккола пешеходал хьвадизе тараб нухда аскӀоб бугеб ракьалъул бутӀа, гьеб букӀине бегьула батӀа гьабун нухалдаса, хер чӀахӀ чӀараб бакӀалдалъун. Обочина, гьеб ккола нухлул цо бутӀа машина чӀезабизе букӀине бугеб ва правилалда рекъон хӀалтӀизабизе кколеб. Гьанже рачӀаха хал гьабизе бищун бетӀерияб нухда хьвадиялъул алат светофоралъухъги. Нилъеда киназдаго лъала нухазда хьвадизе кколеблъи светофоралъухъ балагьун. Гьел светофорал рукӀуна батӀи-батӀиял, амма жакъа бицине ва бихьизабизе буго бищунго тӀибитӀараб. БагӀараб, гӀурччинаб, тӀогьилаб, гьеб лъабго кьер букӀуна светофоралда. БагӀаралъул магӀна ккола чӀезе кколеблъи, гӀурччиналъул магӀна буго ине бегьулеблъи, тӀогьилалъул магӀна буго ургъе ва хӀадурлъи гьабеян абураб. Цо-цо машиназ бачуна гьеб тӀогьилаб рекӀарабго ине байбихьула, гьеб мекъи буго, штраф тӀад лъолеб гьечӀонаниги. Гьединлъидал ине байбихьизе бегьула гӀурччинаб рекӀарабго. Жакъасеб передачалда тӀадчӀей гьабизе буго лъимал, ай школьникал нухазда хьвадиялъул. Лъималазда ва машинабазда рекӀаразда лъазе ккола, кинаб букӀананиги знак багӀараб кьер гьоркьоб бугеб, гьеб ккола бегьулареб ва ургъизе тӀамулеблъун. РукӀуна знакал хъахӀилаб кьер бугебги, мисалалъе, автобус бахъараб. Лъималазда нухда кин хьвадизе кколебали малъизе ва бицине ккола эбел-инсуца. Машина бачунездаги лъазе ккола правилабазда рекъон хьвадизе. Хасго берцинго машина бачине ккола ясли-ахал ва школаздаса аскӀосан. Гьенир рукӀине ккола знакалги. Гьелда сверухъ нилъер районалдаги гьарулел руго гӀемерал хӀалтӀаби, гьарула данделъаби ва тӀадкъала гьабизе хӀалтӀиги. Гьединлъидал гьаб ахиралда райадминистрациялда гьабураб данделъиялда лъида щиб тӀадкъарабали лъазе ва гьикъизе дун ана нилъер районалъул бетӀерасул заместитель ГьитӀинов ХӀамид МухӀаммадовичасухъе. Балагьизинха ва гӀенеккизин гьесухъ. Ассаламу алайкум, телевизорлъухъ балагьулел. Ну, нижер администрациялъул районалъул буго комиссия по обеспечению безопасности дорожного движения. Гьеб комиссиялда кварталда жани цо заседание букӀун нижер. Гьале гьеб комиссиялда жани нижеца рассматривать гьабула суалал, в основном по дорожной безопасности. Транспорталда хурхун ругониги, нухада хурхун ругониги, хасил рии, гьале нухада в основном кӀвар кьеялъеги и нилъер районда хьвадулел транспорталда кӀвар кьеги, нилъер дорожный происшествиялда ахӀлизе ккечӀун рукӀине, гьелда хурхун гьабулел хӀалтӀи обсудить гьазе. Гьеб нижер первый кварталда букӀараб заседаниялда гьел суалалги руан нижеца босун, итоги за первый квартал районалда лъугьа-бахъарабщинаб ДТП-ял рукӀана обсудить гьабулел, гьал цогиги транспорталда хурхарал суалал, гьединго обеспечение сёл транспортом, гьеб суал рукӀана. Гьениб ахӀун рукӀана нижеца АТП-ялъул руководитель, ГАИ-ялъул начальник, дорожный службалъул руководство и духовенстволъул имамзабиги. Ну, тӀоцебе суал букӀана гьеб итогал за первый квартал, хадуб кин нижеца кин хӀалтӀи гьолебги по обеспечению дорожной безопасности в Хунзахском районе. Ну, гьел вопросал обсудить гьабулаго гьениги изан суал рачӀуна, гъоб повестка днялде босараб суал гьечӀониги, цогиги со стороны вопросал рачӀуна, обсудить гьайс ккола. ТӀакъимер бачӀун нилъер суал, Хунзахъ арани нухалъул, гьениги вугӀан гьеб вопрос, кида гьайзе юги ремонт, щиван гьайзе югилан, Обратно цинги бицун букӀана дица телевизоралъухъ балагьулезе лъан букӀине. Нилъер Хунзахъ арани буги гьаб нух ккола республиканский значениялъул, ведомстволъул подчинениялда бугеб нух. Гьез ремонтировать гьайс ккола гьеб. Гьелъул рахъалъан главаги ун вукӀана Министерство транспорта и дорожного хозяйства, гьала Гаджимурадов Широханихъе гьеб вопросалъул рахъалъан. Нилъее обещать гьабун буго, 19-20 год планалъ включить гьабун буго гьеб нух. Гьелъ гьабизе бугилан обещать гьабуна гьеб нух. Будем надеяться, гьеб исанаги гьеб нухалде асфальтги тӀерин, нормально ездить гьабизе бегьулеб хӀалалъ букӀин гьеб нухалъулилан. Гьениб гьебго суал хурхун букӀана вопрос, вопросы обеспечения безопасности дорожного движения школьников, образовательные учреждения аскӀор ругел нухазда хурхун. Гьени гьел вопросал поднимать гьабурахъалъ, хӀукму ккун букӀана гьаб нилъер Хунзахъ школада цебе буги переходги и хъаладухъ арани буги бищун интенсивный транспортги буги, хала лъималги тӀасан гӀемер хьвадули кӀиго точка. Гьединлъидал гьени нижеца хӀукму гьабун букӀана, хеха заманалда жани, хала дорожниялъе кьун букӀана задание, гьел тротуаралги обеспечить гьаризе ва хас букӀуна требование школьный образовательный учреждение аскӀор лъезе кколел заборалги, рукӀине кколел знакалги, хала переход, пешеходный переходалги красить гьарун, хала ограничители скорости, хала дети знакал лъезе. Гьела гьедин хӀалтӀи рукӀуна школалде, образовательный учреждениеце гьайс ккола. Гьедин хӀалтӀи нилъер гьаниб Хунзахъ дорожный службаца гьун гьеб, довольно-таки лъикӀ знакалги руго, рукӀин кколел аялъги руго. Гьела гьединго хъаладухъги, гьелго заборалги, гьелго переходалги, гьелго знакалги дуаги лъун руго. Единственный, хъаладухъ дорожный руководитель МухӀаммадиги, Хунзахъ сельский глава Далгатов Хизиги кьун буго задание, гьадаб дуа тротуар гьечӀо, единственный, доб заборалце, дуа гӀемер чи по проезжей части хьвадулев вуго, в целях безопасности. Гьеб кӀиего случаялда гьарун буго, гьениги хала гӀадамазе рилълъахъ гьениб коляска буго, вачун рачӀунел рукӀа, школалда рачӀунел рукӀа, лъимал рукӀа, где-то метрги цо дагьаб гьесар гӀада гьеб тротуарный дорожка гьабилан. Хала цо дагьаб средствазул иш лъикӀ рукӀарил, но постараемся, гьатӀила мы эту работу тоже выполнить илан гьедина, обжо кьун хез. Жодоца гьабилил бажарар жо илан. Цогиги букӀан суал, гьеб комиссиял нижеца поднимать гьун, духовенстволъул чай ахӀун вукӀидал, гьездаги гьарана нижеца пятницалъ рузманалда вагӀза-насихӀат гьайзе, гьеб рузманалда водительзаде обращаться гьайзе, особенно молодёжалда обращаться гьайзе, гьехъала вагӀзаги гьабизе гьени, гьези дагьаб гӀодобе риччан, машинаби цӀакъ скорость буг рачун, къаси заманалда хасго, гьехъала цӀакъ ездить толе руго гьединго технические требования рекъон, техосмотр жидеца проходить гьоларе, транспорткун ездить толе, я ночное освещение гьечӀ, я номерной гъуржал знакал рихьуларе, я поворотникал хӀалтӀуларе, гьехъала ГАИ-лъул хӀалтӀухъабаздаги гьарун буго цӀикӀкӀун внимание кьезе, гьедин транспорталда хурхун хӀалтӀи гьабизе. Цогиги нижеца гьени босун букӀараб суал букӀана, президентасул указ буго школазул транспорталда хурхараб. Гьени гьеб транспорт буго обеспечить гьун 10 соналъ бараб транспорт цӀикӀкӀун хӀалтӀизарун списатьги наряд гьабун, цӀи транспорт боси, гьедин указ исполнять гьазе президентасул, нилъер районалдаги рачӀана цӀил маршруткаби, газелал, оборудоватьги гьора, гьехъала все техническим этим параметрам соответствовать гьола. Гъол гъозда хурхун гьайс ккола хӀалтӀи, гъолзул лицензияги букӀин ккола, праваяги рукӀин ккола, и медкомиссиялги проходить гьайс ккола водительзацаги, гьехъала маршруталде гъоздаги инструктировать гьолаха и директора, и водители. как использовать транспорт, необходимый гьеб транспорталда хӀалтӀулеб, перевозка дети хъвараб транспорталда необходимый гӀайдал кинабниги, технический рахъги, гьехъал водительс букӀин кколел требованиялги, гьехъал гьел нилъер лъимал рачулел транспорталда тӀакъуди внимание кьезе кколелъиги бичӀчӀизабунаха гьед, соответственно, гъоб протокол нижеца гъол гьорущине решениялда гъва щибабазе хъвала, щибаб руководителасе гьабизе кколеб хӀалтӀиги конкретно хъван букӀуна, исполнитьги гьабизе, и что кин хӀалтӀи гьабураб, гьаб решение протокола тӀубазайзеха. Гьез справка рачӀин ккола, нижее как исполнить вот это всё, гьабураб хӀалтӀул хурхун справка рачӀин ккола. Цогиги нижер ахӀун вукӀана нижеца гьеле нужерго коллега телевидениелъул, гьехъал пресс-службалъулги, гьехъал «Сельский труженикалъул» редактор, корреспонденталги, гьездаги нижеца гьарун буго, гьехъал ежемесячно бугониги, по мере возможности побольше выступлениялъ гьаризе телевидениялсанги, гьединго газеталдаги печатать статьи по вопросам обеспечения дорожной безопасности. Гьезги нижеда абуна гьанже доцаги кӀвараб хӀалтӀи гьабизе бугила гьелда хурхуйилан. Гьединго гӀемер обращаться гьавули суал букӀун нилъер гьал частный транспорталда хурхун, гьаниб администрациялде рачӀун рукӀан цо къолъил он гъол таксисталха, жудер бакӀ бихьизолечӀила жал къватӀи хутӀун вугилан. Ну, хӀалтӀизе риччалечӀилан. ХӀалтӀизе риччачӀун гьел предпринимательской деятельностью заниматься гьез лъицаниги гьукъулар, наоборот, поощряется, кто занимается предпринимательской деятельностью. Ну, единственное, гьез бичӀчӀизе ккола гьажал официально ва налоговой инспекциялда регистрацияги гьабун, букӀин кколел лицензияги босун, букӀин кколел гӀайдал медосмотрги проходить гьабун, букӀин кколел гӀайдал технический осмотр транспортаги проходить гьабун, администрациялдаса жодоц тӀалаб гьолел гьадинан, жидеца тӀалаб гьолел документацияги, гьехъо къваригӀаращинаб документги гъозул букӀин ккола. Гьединлъидал гьеб порядок наводить гьайзан гьел автостанциялдаса нахъе рахъин вукӀана. Гьанже хезейда абун буго, задание кьун буго. Гьанже цо гьаб погода улчи дурахъ доб исан хӀалтӀи гьайзе ракӀалда доб, стаги доб автостанциялда жаниб, поскольку доб ккола Хунзахъ администрациялъул территория, сельский администрациялъул, дугьа жани хӀалтӀиги гьабун, киналниги такси чӀезеги, гьехъала маршрутка чӀезеги, местаги обозначить гьабун, букӀин кколеб къайдалъ, ну, автостанция олжа доб букӀунароха, так, пункт букӀине дугьа отправка транспорта, гьехъала, гьединлъидал дуе жаниги хьвадизеги ракӀалда бугей чагӀазда, гьанжеги лъазун дол юго, нужер рукӀине ккола частный транспорт букӀа, гьехъала, ООО букӀа, ОАО букӀа, кинаб букӀаниги, гьехъала, индивидуальное предпринимательство букӀа, заниматься гьол чагӀазда, нижеца комиссионно рачӀинеги рачӀун хал гьабизе буго, лъил кине документал ругел. Гьел документалги гьечӀи, техосмотрги гьабичӀи, налогалда регистрацияги гьечӀо, дуасан раккун, аниса раккун тӀурахъдун, гьединана частный извозалда ругел чагӀазе, соответственно, рукӀине ккола административный обжолде, тамихӀалде цӀала гьел дин чагӀи. Гьединлъидал гьариб буго кинабни частный транспорт хӀалтӀизабулел гӀолохъадаги, водительзадаги гьеб букӀине кколебщинаб документ букӀинел абун. Гьедин букӀине кколеб технический обжоги гьечӀи, гьел нарушениялги ругел чагӀи, гьел привлекать гьаризе руго административный ответственносталде. Данделъиялда тӀад хӀалтӀи къаразул цояв ккола нилъер районалъул ГИБДД-ялъул нухмалъулев МухӀамадов БатӀал. ГӀенеккизинха ва балагьизин кин гьес хӀалтӀи гьабулеб бугебалиги. Администрациялда букӀуна нижер по безопасности ежеквартально гьарула данделъалаби, районалда ругел проблемный вопросал обсуждать гьарула. Гьел кин решать гьарилани обсуждать гьабула. Жив-жив чияс рукӀуна тӀадкъарал тадбиралгиха. Ну, дида тӀадкъар нуха тӀа гӀадамасе жо ккечӀого букӀине, дорожно-транспортное происшествиял дагьлъизе рукӀин. Гьелда хурхун гьабулебщинаб жо бугоха дида хурхараб, дида тӀадкъараб жо. Гьелъул рахъалъан цинги гьелдаго хурху гьарулел мероприятиял руго гьел, разметкалдаги хурхара, киналго гьел тадбирал, цо погодный условиял установить гьарурого, кинабго хӀалтӀи букӀине хӀисабалда гьабизе бугоха. Нилъер основной гьал лъимал хьвадулеб бакӀ школаби руго, регионального значения нух ккола нилъер доб хъаладухъа уни нух, гьениб движениеги цӀикӀкӀараб букӀунелъидал, цинги гьабги буго местного значения нух, гьаниги движение цӀикӀкӀараб букӀунелъидал, гьел школаги руго именно гьагъаб нухда аскӀор. Доба росулъ движениеги букӀунаре, цинги асфальтное покрытиеги гьечӀеб бакӀалда, гъоб переходги бахъулароха доб бакӀалда. Знак «Дети» лъуни гурунани, додин гьадина кутака мероприятиял дора гьаризе кколаро. Щайгурелъул гьадина движение букӀунарелъидалха доба. Знакал лъураб бакӀалги руго, цинги лъечӀеб бакӀалги руго, лъезе кколеб бакӀалги руго, ну, кколареб бакӀалги рукӀинарищха, щайгурелъул доб школа цо хӀукъват гурони аскӀос унеб гьечӀеб школа бугунани, движениеги доба гьечӀони, доба знак лъеб букӀин кколароха. Хъаладухъ бакӀалъуб бицунеб бугони, гьадаб школада аскӀоса гӀедин рукӀунха гӀемерал машина, дуцаги рицана, дора парковка гьабун буго доба. Доб нухалъул проезжий часталъ позволять гьабулеб буго доба машинаби парковать гьабизе. Доба цинги цоги машиналъе квалквал бугони, гьебги лъезе бегьуларо. Амма гьанив вачӀараб къоялъ нахъе бицунеб жо букӀана, гъоба гьал гӀадамазе, пешеходазе условиял гьаризил абун, гьанже гьеб, нижер гьеб вопрос уже рагӀалде бахъун буго, исана лъезе гьагъал металлический ограждениял гьагъаб вдоль забора эхере щвезегӀан хӀаракат бахъизе буго, гьагъаб бакӀалъе пешеходазе условиял гьаризе. Нилъер буго анкьго автобус, гьел автобусазда хурхунги букӀун гӀемераб хӀалтӀи, лъимал къватӀиве ругониги, конечно, гьел автобусал проверятьги гьаризе ккола, гъозул документги проверять гьабизе ккола. Гъол автобусал соответствовать гьарузе ругищани рихьизе ккола, цинги гӀемераб жо буго гьел къватӀиве уни автобусалъе рихьизарур гьаризе кколел жал. Гьедина случаялги рукӀун гӀадамал аскӀове рачӀарал, цинги гӀемер чи нахъги чӀвала, щайгурелъул гьечӀо нилъер гьедин требованиялда соответствовать гьарулел автобусалги. Нижер рукӀуна мероприятиял лъималазда хурхарал, группаби руго лъималазул, отрядал руго. Нилъер районалда гьеб отряд камураб школа къанагӀатги гьечӀо. Гьел кружкабазда учительзабазги малъизе ккола гъозда, гьел лъималада гуриги, киналго лъималазул цо 5 минуталъул внимание кьела правилам безопасности дорожного движения абула, цо классный часалда гьарулел мероприятие гьоркьо гьебги ккезабейил абун. Гьарулинун абулаха учительзабаз, действительно, нилъер изагӀан лъикӀа гъол, дица абухъе, гъол отряди ЮИДалги руго, лъикӀа командабиги руго, хӀалтӀи изагӀан лъикӀ организоватьги гьабун буго. Гьел лъималгун цадахъ гьарула нижеца беседабиги, рачун гьел нухтӀеги, нухтӀеги рачун бихьизабула, киса нух бахине кколи. Щиван нух бахине бегьуларани бихьизабула, цинги бичӀчӀизабула, гьитӀина классал, начальный классалазул лъимал рачун рахъуна къватӀир. Цинги цо дагьа цӀикӀкӀараб старший группазул лъималазе гъозие бицуна хабар, ну, гьабула хӀалтӀи гьабичӀо толаро. Нилъер районалда букӀана гъоркьиса случай, нилъер районалъул лъимер букӀинчӀо гъоб цо ДТП букӀана, ГӀурулъги гъоб водохранилище, Гасатлинский водохранилищелда машинаги ун лъимер хвара, нилъер районалда лъимералда машина тункун цинги гьедина хӀужаби рукӀинчӀо, рукӀинеги хъванги батугеги, гьел рукӀинчӀого рукӀине гьабула нижеца кӀудияб хӀалтӀиги, водительзабазе кьола лъималгун привлекать гьарун, правилабазул, правилаби хъвара, цинги соблюдай скорость абун, не превышай скорость, цинги уступи дорогу абун гьедина рикӀкӀине вукӀин гъо проблемалде. Нилъер районалда рукӀинчӀо гьедин случаял, ну, гьеб случаял рукӀинчӀого рукӀине кинабго хӀаракат нижеца бахъизе вуха. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передача. Нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала. СагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.